Ɛ liɛth ria̱a̱y kɛnɛ liɛth arbiɛni ti kɔn ti nak kɛnɛ kɔn. Ɛn täämɛ jɛn mi cɛ thuɔ̱k kä Nasir kä cɛ thuɔ̱k dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Ko̱r ɛmɔ te rɛy Lɔɔkä mɔ. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ wä tɛɛr. Jɛn tekɛ liɛth ɛmɔ wi̱i̱ jɛn kulɛ diɛɛr kɛ kɔn, kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy tin la ji̱ nath jɛn diɛɛr kɛ kɔn. Mi luni ɣöö ɣän bä yɛ la läär ɣöö liɛth cɛ wä. Mëë ciɛ nɛn cäŋɛ dan ɛ cɛ wä la ɣöö jɛn cɛ wä bo̱k kä yuac cɛ dee da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ yuɔr piny. Ma ŋot kɛ jɛ känɛ ni bo̱k ɣɔn täämɛ. Ciɛ ɣöö cɛ bo̱k päl ɛ duŋ liɛth. Kä jɛn liɛth ɛmɔ naŋ kä mɔ. So bä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ ruac yɛ la̱r yɛ thiaŋ ciɛ kac, böni cikɛ kac raar. Cikɛ kac raar kä Mandɛɛŋ, duŋdɛ ɣöö rɛy nɛn a lat kɛ nɛ kɔn piny. A wa dɔ̱ŋ ca dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ dee rɛ̈t piny ɛ kɛn. Ciɛ mi ciɛ jɛn dɔ̱ŋ ca di̱i̱ni ca dee wä rɛ̈t piny ɛ kɛn. Ɛ dɔ̱ŋ, lakin ciɛ cikɛ cuä kɛ nɛy ti kɔn ruac. Ɣöö ci böni cikɛ kac raar ti naŋ kɛ liɛth ɛ kɛn, kɛn cikɛ kac raar. Bia ta̱a̱dɛ kä guic kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛɛliw ciɛ thiäŋ kɛ naath. Yɛn nɛy ti kɔn in te dup ɛmɔ kɛ yɛn nɛy dee yɛn lät mi di̱t ni jɛn dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. Mi luni ɣöö gua̱a̱r nan in te yɛn thi̱n mi ku yɛn kɛ wä jak kɛ ɣöö bikɛ räth. Ɛ bikɛ cop ɛ ba gaat ba kɛ wä näk kɛ liɛth nan naŋ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn ba wä ka̱m dëëni kumɛ tin ba riath nhialikiɛn kulɛ wä pi̱i̱ kɛ jɛ. Biɛ ku guic yɛn ciɛ ɣöö ka̱n a la̱r yɛn. Mi luni ɣöö ruac yɛ dan ɛ lat kɛ ɣöö jɛn ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ min ŋäth kɔn diaal ɛ ɣöö ci gabana cɛ warɛgak ɛmɔ cɛ gɔ̱r, gabana cɛ ɣɔ̱n cɛ bɛth te cɛ tuɔy ba tɛk kɛ nɛy ti cä ciötkiɛn cä kɛ bɛ mɛn cɔn ɛ täämɛ. Cä ciötkiɛn cä kɛ bɛ mɛn cɔn ɛ täämɛ nɛy tin kɔn kua warɛgak ɛmɔ kua lɛ tha̱a̱ny ɛ kɛn kä ca yio̱w bo̱o̱dä ca kɛ käp ɛ kɛn. Mi luni ɣöö cä ciötkiɛn cä kɛ bɛ mɛn cɔn ɛ täämɛ kɛ ɣöö ɣän ka̱n ruac kɛ nɛy tin kɔn kulɛ te gua̱a̱rdiɛn. But nɛy ti kɔn ca kɛ nɛn kä nɛy ti kɔn ci wuur kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ci bo̱o̱ni cikɛ dee wä. Kä kɛ nɛy ti kɔn ca thok ca nöŋ ɛ kɛn kä ŋa̱a̱th ɛ jɛ puc ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti lat kɛ thuɔ̱k. Ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ɣɔ̱n. Ci gabana cɛ ɣɔ̱n. But min jɛ rɔɔdɛ rɛydan kɔn nuääri in täämɛ canɛ bɛ ruac thi̱n. Min te ni jɛn thi̱n ɛ ɣöö jɛn yɛn nɛy ti kɔn te rɛy duɔ̱mni. Latdɛ lat mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ɣöö liɛth ɛmɔ mɛ wä te yɛn kɛ lua̱ŋ, a te yɛn kɛ lua̱ŋ. Nɛy ti kɔn te rɛy duɔ̱mni, nɛy ti te kä di̱i̱ni, nɛy tin wëë. Ni kui̱ dɔ̱diɛn cɛ bi kuɛn kɛ ɣän ci go̱r ɣöö bäkɛ lɛ mention. Yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy duɔ̱m, te rɛy duɔ̱p. Liɛth ɛmɔ mi nhɔk yɛn ɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö tëë gaat nuääri. Mi ciek kɛ mëë ca kɔn lät kä gaat Pangak a ca lät kä gaat Lɔkä. A ca lät kä gaat Lɔkä yɛn nɛy tin kɔn, especially yɛn Lɔw ti kɔn ti dup gua̱a̱th ɛmɔ kɛ wɛn ɛmɔ tɛ Lɔw. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö liɛth ɛmɔ naŋ kɛ mɔ a jɛn mɔ wä yɛ thu a jɛn naŋ kɛ mɔ. A kɔn ɛ näni yɛ a kɔn thuɔ̱ni yɛn. Bä yɛ la̱r lär ɛmɔ ɣöö jɛn liɛth cɛ ka̱c raar ja dup ca lony. Nɔmɔ jɛn lär ɛ nhiam ɛn ka̱mɛ kɔn rɛwdɛ ɛ plan ɛnan wëë kä Köpɛ. Bi jɔw mɛ bɛ wä kä nɛy ti kɔn la guiy ti la guiy kä guiy kɛ rɛy jamɛ kɛn kä Köpɛ, especially dämaari ruɔt bi. Ala ti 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 lat kɛ ti. Mɛ la yɛn ka ni la ka bä raar kä tha̱a̱ŋ yɔ̱ŋ ni kɔn kua kumɛ kua support kɛn tha̱a̱ŋ kiɛn la thok kɛn information. An ɣän cä ruacni kɛn cä kɛ la lo̱ ni kä nɛy ti kɔn te kä dey wi̱ni mi. Ko kɛn mi cikɛ wä ruac kɛ la muɔc rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi ni wä kä nɛy ti kɔn la ji̱ kumɛ mi tɛkɛ mi ca la lat kɛ la guɛy jɛ kɛ wi̱c mi bäär. Dhɔr mi cɔal kɛ Köpɛ tɛkɛ plan kärɛw. Ca dee ni ca kä deth kä mi cɔal kɛ Pincalɛ. Ŋän kui̱ jɛ kui̱ mɔ. Ɛ ŋän nya Köpɛ lakin ŋän kui̱ jɛ kui̱ mɔ. Kä ti kɔn ca nöŋä ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Mɛ ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö naath ruackɛ. Ciɛ jɛn. Ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Plan nan lɛ rɔɔdɛ wanɛ mɔ ca jɛ nhɔk ɛ kɛn. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ruac kɛ kɔn ti jiök kɛ kɔn ɛ kɛn ɣöö one, two, three step ci kumɛ jɛ kuany jɛ nɛn nɛ. Mi luni wä cikɛ nuääri ti kɔn la ŋuan kɛ report bä yɛ la läär mi thuɔ̱k. Ciɛ jɛn. Ca wee ca plan ca la̱t kärɛw. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mi kula duɔ̱ɔ̱p a juɔ̱ɔ̱t ɛn gaat kɛ yɛ kɛ jɛ. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p a yio̱t ɛmɛ. Ja̱ŋ ɛmɔ cɛ ŋä jiök ɣöö nɛy ti kɔn te kä a yio̱t jiön lɔw ɛ wä jɛn cuarɛdun gäi. Kɛ nɛy ti kɔn te kä a yio̱t, nɛy ti kɔn te kä a yio̱t. Tha̱a̱ŋkiɛn ti kɔn te rɛy ca kumɛ. Jɛn ca mal ca tha̱a̱ny kɛ kumɛ ci kɛn ɛ go̱r ba kumɛ yuɔ̱n mac. Mun ni ɣöö jɛn ram ken mi laskeri ɛ mi ruac. Cɛ wee kɔn lɔr nɛy kui̱ mɛ la kui̱ a yio̱t. Cɛ ŋä jiöt dee inan in wee ca tha̱a̱ndɛ ca dee dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor. Dee yɛ la la̱r kɛ yɛn i̱ wal ɛ ɣöö jɛn tɛkɛ ni ti ca dee kä Greater Pibor. Cɛ wee ca tha̱a̱ndɛ ca naŋ Greater Pibor, ca tha̱a̱ndɛ naŋ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pincalɛ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn ca rial kä ɣöö kɛn bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛn bikɛ wä kɛ Köpɛ. Cɛ wee kɛ nɛy ti̱ti̱ tin kɔn tin wee kɛ car in car. Ti luɔt kɛ ni a yio̱t ɛ kɛn bikɛ wä kɛ där ba pen dhɔr mi cɔal kɛ Paluɔ̱ny kä. Cɛ ŋä jiök kɛ nɛmɛ te dhɔr mi cɔal kɛ te kä ŋa̱t kä Pajutdɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn plan kɔn jäl kɛ kä jɛn ta̱a̱ nan ca mi ca thɛn ɛ ko̱r yɛ lɔw. Bä yɛ kulɛ la lär ɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ gäi yɛ rɔɔdun ɛ guic yɛn ɛ ɣöö Köpɛ thimɛ dee jɛ duany. Cuarɛ jɛ luth thi̱n inɔnɔ mi ca jɛ lar kɛ kɔn Ci cɛ la tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r whether ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Cuarɛ tin kɔn i̱ cia rialikä kɛ kui̱ nhiam cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Cuarɛ kɛ bɛ wee bia kɛ mat kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. A waŋdun te thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ kɔ ŋa̱c ɛmɛ nan ɛ lät yɛn ɛ ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö jɛn. Thilɛ mɛ bi yɛ tiam duŋdɛ ɣöö jɛn ba yɛ luäk kɛ plan ti kɔn ɛ la̱t kɛ ko̱o̱r mi tɛk kɛ ram mi ruac kɛ kɔn gua̱a̱ni ɣöö ba nööŋ. Bä yi jiök ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä Köpɛ ti te kui̱ ɛmɔ wëë kä nyan di̱i̱t ɔ. Nɛy ti kɔn te kui̱ ɛ wëë gua̱n te wä kɛ thi̱n tɔ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Nɛy ti cɔal ɛ Anyuak kɛnɛ tha̱a̱ŋ mɔr leni tin kɔn te kɛl kɛ kumɛ. Kɛ kumɛ mëë ca deth rɛydiɛn ka jäl. Ruac in cɛ lat a ram ɔ cɛ wee jɛn mac ba yɔt kɛɛl. Kɛ wä ba lɔw bakɛ kulɛ da̱k däär. Cɛ wee mac ba yɔt kɛɛl. Ma nɛn yɛn ɛ tämɛ la ɣöö ti kɔn in ca deth tëë ci jiɛɛn kä Gatdiaŋ ma cikɛ pär rɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p yio̱o̱dɔ kä cikɛ biɛt jiök kɛ yɛ ci com ni tɛk cä kɛɛl i̱ kɛnɛ min cɔal kɛ kɛnɛ di ba bɛ kɛɛl ɛ cap. Tha̱a̱ŋdɛ kɛɛliw jakä Pok Tap. Cɛ pua̱t kä Pok Tap kɛɛliw ca jiök li̱mni. Ca jiök kɔn banɛ dɔw yɔ̱t kɛɛl nɛ ti̱ti̱ ti te kä piny ca lɛ ti. Kän kuakiɛn tɛkɛ kuakiɛn ti Adup. Tɛkɛ kuakiɛn ti Adup ti kulɛ jiɛn Greater Pibor kuak lɛ naŋ kä piny ca lɛ, sorry, piny ca lɛ. Mi luni ɣöö mɔ kɛ wä copɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ cu jiɛn bikɛ ben ba ji̱ Köpɛ jayɛ kɛn kä bär. Ala bär kɛ tha̱a̱ŋ mɔr leni bä kɛ Köpɛ. Bi nɛy ti kɔ̱ŋ ti̱ti̱ bikɛ ben inɛnɛ. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ ca rialikä tin tekɛ Red Belt bikɛ ben inɛnɛ luɔt kɛn pa juɔ̱t ɛ kɛn. Ɛn dee in kula dee kumɛ mi kualɛ lo̱c ɛ Red Belt bɛ kɛ nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in car kɛ car la ɣöö jɛn luɔt ɛn in dhɔr i̱ ca la yio̱t ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn i̱ go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Naŋ kä kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɣöö jɛn mi te thuɔ̱ɔ̱diɛn tëë thi̱n. Gɔaa ɣöö banɛ te jiänä whether tekɛ kɛ kac gɔaa banɛ te jiänä. Kɛ ti nööŋ kɛ ni kɛ te ca lat ɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni. Lakin ci nɛy bi biɛt kɔn nɛy ti kɔn te dee jam bakɛ yiëŋ la̱r mi wëë. Kä gɔaa puc ɣöö lath jɛ lät ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö jɛn te yɛ rɛy ko̱r raan mi ti rɛy ko̱r cu jɔak käm piny. Cuarɛ riet nɛn tin kɔn ruac cuarɛ kɛ däk nɛ kɔn tin ci tin kɛn tɛkɛ mi lo̱kɛ kä kɔn tɛk mi ca lo̱k kɛn. Lɔcdiɛn ŋot kɛ kɛ nuääri. Mi tɛkɛ mi ca lat kɛ dee jam ɛn raan mi cɛ tɛk mi cɛ lat dee jam. Please wanɛ thi̱n ɛ ɣöö kɔn banɛ jiɛ ɣöö banɛ nyin kɔn diaal ti kɔn ɛ latkɛ. Banɛ wi̱c an la pal nɛ piny kɛ kɛ. So jɛn nɛn go̱o̱rä bä lar kɔn ɛmɛ gat tɔy diɛt la go̱o̱rä ti tha̱a̱ŋ gua̱cnɛ la go̱o̱rä ti ca rɔ̱diɛn liŋ agɔa agɔa wee jɛn ba nɛ kɔn ba kä alert, okay? Te nɛ rɛ jam kä wee jɛn ba nɛ kɔn ba kä alert ciɛ jɛn ɛn ni mi wee bi nɛ yɛ yi̱ŋ lat whether thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k ba kɔn lat. Mi ci raan dhɔaar dɔ̱diɛn mi cɛ ben a jiök kɔn ɣöö nɛmɛ jal rɔɔdɛ nɛ ca bi päl. Nɛy ti kɔn ruac kɛ kɔn ɛn tämɛ cikɛ nuääri kɔn ca thokdiɛn gäk kɔ kɛn la kɛn a di ɣöö mɔ kɔn ruac kɛ raan ba kɛ moc kɛ riɛk. Kä kɛn bɛ talpon kɛn ca kɛ record lakin nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Jinubin ti nhɔk kɛ tëkdan ɛ kɛn ti lät kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit nɛy ti ŋuan kɛ ruac kɛ kɔn. Jiök kɛ kɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö plan jɛ nɛnɛ nɛ kä ruac nɛnɛ lat kɛ kɛn ɛ kɛn ni pua̱nykiɛn kɛn dee ni ca jɛ nhɔk ɣöö bikɛ wä ko̱r lakin Red Belt ca kuääriɛn ca käp ɛ nɛydan mëë liŋ yɛn ɛ ɣöö ca kuääriɛn cɔal kä Jubɛ ca kuääriɛn di̱i̱t ca käp. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ɛ tɔ̱ ca kɛ cuɔ moc kɛ yio̱w. Ji̱ ram ɛ yɔt ɛ cuŋ ɛ yɔt kä kindly. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ cuɔ moc kɛ yio̱w a jɛ ruac nan lar yɛn amɔ yɛn ɛ ti kɔn ɛ te piny. Plus min dɔ̱ŋdiɛn ɛ ɣöö ɛ duŋ kä ɣöö jɛn lat kɛ jɛ kɛ min tuɔɔk kä Pajuɔt mi Pajuɔt thim ba lat thi̱n täämɛ ŋot ɛ still thilɛ mi cɛ liŋ thi̱n. Nɛy ti kɔn ɛ ci thiec yɛn ɛ ɣöö guɛy kɛ jɛ ɣöö tɛmɛ ci tuɔɔk kä Pajuɔt mi tɛmɛ ci tuɔɔk liɛm ni jɛ kɛɛl. Kä mi thilɛ mi ci tuɔɔk bä kä ŋot ɛ still banɛ ŋot kɛ mɛ bä ben kä yɛ ba diɛn kä ba bɛ lar yɛ lakin thilɛ mi cɛ ni jɛ thi̱n. Nɛy ti kɔn te piny ca go̱r ɛ ɣöö dee ruac kɛ kɛ but thilɛ telephone kiɛn cikɛ lät. Ŋänɛ liɛm na kɛ duun Pajuɔt ɛmɔ mɛ jɛ rɔɔdɛ mɔ ban te thi̱n lakin confirm ɛ ɣöö bo̱o̱ni cikɛ wä. Bo̱o̱ni cikɛ wä. Ala ruac yɛ ca lat ɛ governor ca to̱l ɛ ji̱ yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w ti ca tuɔ̱c bo̱o̱t. Yio̱w ti tɔ̱ mëë cɛ kɛ yuɔr piny ca bo̱o̱ni ca kɛ release. Ŋut ni ɣöö tämɛ läni yio̱w. A thil ram mi nyɔk car kɛ mi ŋääth ɛ jɛ ɣöö te ŋot i̱ but governor puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Mi wëë tëë mi wëë luäŋ kɛnɛ nɛ kɛ ti kɔn i̱ cuŋ kɛɛl. Okay. Kä cikɛ bishop kä Malakal. Kä mi wëë wä thil mi luäŋɛ bɛ thil mi luäŋɛ puɔ̱nydɛ governor a la duŋ Upper Nile. Kui̱ ɛmɛ la kui̱ ɣa̱c ɣöö. Kä bikɛ wä bo̱o̱ni. An bia ta̱a̱dɛ ku guiy, especially yɛn gaa lɔkä te kä cuël. Yɛn gaa lɔkä te kɔn te jɔw yiër ma kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn cia thi̱n koc cia cop. Bia ta̱a̱dɛ guiy. Yɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛn amɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ kä ɣöö. Ɛ duŋ kä ɣöö jɛn ruac yio̱o̱ni mëë la̱rä yɛ pan. Ci jɔw dɔ̱diɛn cɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar thi̱n. Ca wee kɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ ti kɔn in tin ca yio̱w ca kɛ na, ti ca kɛ naŋ a kɛn. Jäl kɛ kɛɛl kɛ dee ni ti la dee ni kumɛ. Jäl kɛ kɛɛl kɛ dee ni ti la dee ni kumɛ. Ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö jɛn plan diɛn min go̱r kɛn ɣöö bi yio̱w bi kɔn rɛy kɛ jɛ. Kä män. Mëë canɛ ruac pan kɛn liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn. Yɛ la̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t kɛn li̱eŋ kä kɛ li̱eŋ mi la̱ny kɛn nɛ kɔn ɛ kɛn kɛ li̱eŋ. Duŋ mi li̱eŋ nɛ kɔn kɛ li̱eŋ ɛmɛ li̱eŋ kɛ kɛ mɛ ji̱ kumɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëë canɛ ruac pan kä canɛ secret diɛn ŋa̱c ɣöö tɛkɛ män ti wee ca duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ cieŋ. Ca duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ cieŋ ala ɣöö kɛn i̱ kɛn ruac kɛ kɛ kua̱r dee ni ti mbo̱o̱r. Kuäär dee i̱ mɛ mbo̱o̱r ruac kɛ kɛ jɛ. Ba dee kac cakɛ ni kuäär dee i̱ mɛ mbo̱o̱r kä. Kuäär kɛ ni reaction kɛ bi lɔw bikɛ riak. Ca nɔmɔ nyɔk kɛ yuɔ̱th kɛn ŋän ca bi lar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mäni ca ciɛny. Lo̱k kɛn ɣöö ca plan diɛn ŋa̱c kɛ män. Lo̱k kɛn ɣöö ca plan diɛn ŋa̱c kɛ män. An ci ɣöö thilɛ nɛy ti ku communicate kɛ. Te rɛydan kɛ nɛy ti ku communicate kɛ kɛ. Nɛy ti la kua̱r ri kam direction ka rɛydun yɛ lɔw ka rɛydun. Mɛrɛ tieynikun pal piny kɛ ɣöö kɛn bia kä go̱r. Ɛn tämɛ ca liŋ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Okay, thank you so much. Thank you so much. Guan Diɛw, thank you so much. Thank you so much kɛ ɣöö ciɛ lar dun pa juɔt ram a te piny. Thank you, thank you ɣöö ciɛ lar nɛy cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal kɔn ciaŋ update ci ciaŋ a thiec kä go̱r yɛn dee update kɛ dun pa juɔt kuɛ liŋ kä ram a ci gɔ̱a̱r ram a te piny. Mun ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Dee kɛn ɛ nyɔk kɛ mi cieny kɛn ɛ lar ɛ yɛ lär ɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ plan. Kɛn i̱ ti kɔn ruac kɛ kɛ tin ka̱ŋ kɛ kɛ ɣöö nööŋ ɛ yio̱w i̱ tɛm i̱ ba bä la̱t i̱ yio̱w. Ka rɛydun. Mɛrɛ tiɛnikun pal piny kɛ go̱o̱r yɛn kɛ nɛy ti bia kɛ jiɛ. Ka rɛydun. So ben i̱ jiɔn tämɛ ca cieny kɛn i̱ kɔn i̱ ba kɛ ruac kɛ dee in bo̱r. Kuäär dee in bo̱r ba ruac kɛ jɛ ba dee kay. Ɛ kay go̱o̱r kɛ nɔ bia rɔ diɛw kärɔɔdun kɛ bia wi̱cun luɔc kärɔ ɛ kay. Ŋuɔ̱t kɛ ni kɛ ta̱a̱n tekɛ yɛn i̱ wän. Ciɛ jɛn. Ŋuɔ̱t kɛ ta̱a̱n ɛn tekɛ yɛ ni wän. Cuarɛ jɛ guic jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min dee yɛ da̱a̱k derɛ la jɛn ɛmɔ. So jɛn plan ca lat ɛ kɛn nɔmɔ wa kɛn ba mänkiɛn ba kä ka̱p cuɔ̱ŋ. Ala ɣöö i̱ kɛn i̱ bikɛ ruac ni kɛn kɛ kuäär dee in bo̱r ala ɣöö ba yio̱w ba kä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛ ba jiɛk kɛn ɔ ba kä ka̱m wee in bi ja̱l kɛ kɛ. Ɛn nɛy ti kɔn ti ti kɛ kɛn update ɛ ka̱m ɛ kɔn kɛ jɛn wun waŋ ɛmɛ ciɛ kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär. Ɛn täämɛ kɛ run waŋ kä kɔkɔ nɛy ti kɔn in te kui̱ mɛ kɛɛl kɛ ji̱ Africa. Nɛy ti kɔn in thiaŋ kä kɛ ŋot dee still bä bä raar. Mi wee tekɛ mi dɔ̱diɛn mi bee raar wi̱cä jɛ a käp bo̱o̱t ɛmɔ lɔ̱ŋ. Duun bo̱o̱n ɛn ɛmɔ lo̱k lɔcdä jɛ wee jɛn dee kɛ cop kä Makal. Yɛn nɛy ti kɔn in te dup. Duun bo̱o̱n ɛmɔ cä i̱ go̱rɛ bɛ cop kä Makal. Ko̱mɛ wä naan näk kä Pangak ɛ liɛth ɛ jɛ i̱ ro̱l buny. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ti te kui̱ ɛmɔ. Mi wä lia̱a̱ mɛ rɔɔdɛ wä nyɔ. Yɛn a i̱ ɣöö te kui̱ ɛmɔ wä ba yɛ question. Kɛ ɣöö yɛn te yɛn gua̱a̱th ɛmɔ ala ji̱ kumɛ. Mi tɛkɛ mi bee mi wä nɛɛkun wëë kɛ nä. Cia dee pal wä. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r kɛ rɛy lɔkä ɛn tämɛ. Ɛ ɣa̱c ɣöö mi ji̱ raan a i̱ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ wä dɔŋ lɔcdu ji̱ raan a i̱ ɣöö. A jɛ la̱tdun nɔmɔ. Cäŋ ci mac ciɛ yɔ̱t dir kɛ bɛ lɔk ɛ tɔ̱rɔ̱. Kɛ wä nɛy ti kɔn ɛ jälɛ kɛ cikɛ dee kɛ ji̱ business ti kualɛ kɔn i̱ liɛthdiɛn ɛ kumɛ. Ti kɛ lua̱ŋ ji̱n a i̱ ɣöö te dup ɛmɔ ɛ ɣöö dir lat ɛmɛ dir yɛ la̱t mi wee wä pal ɛ bɛ cop kä Malakal. Ba kɔŋ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n a i̱ ɣöö te mi tekä Nasir. Ci tekɛ mec kɛlɛ. Ji̱n a i̱ ɣöö tekä Nasir. Ji̱n a i̱ ɣöö tekä Nasir. Ba kɔŋ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ci tekɛ mec kɛlɛ. Ciɛ jɛn ba kɔŋ ŋa̱c ɛ ɣöö ci tekɛ mec kɛlɛ. Mi wä liɛth ɛmɔ mi wee rɔɔdɛ wä nyɔkɛ mi wee kɛ. Mi wä liɛth ɛmɔ mi wee rɔ nyɔkɛ mi bɛ wä bɛ cop kä Malakal ɛ bɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ a i̱ ɣöö te ko̱r bɛ kä wä nä. Ba kɔŋ ŋa̱c ɛ ɣöö ci tekɛ mec kɛlɛ. So jɛn an dee go̱r ɛ ɣöö dee lar yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛn a kɛn kɔn in do̱ŋ a raar rɛw ti̱ti̱ cuarɛ kɛ pär wee. Yɛ lɔw tin cɔal kɛ lɔw a köpɛ wi̱cun a te jɛn a. Bär piny calɛ ca kä moc kɛ mäc. Nɛy ti kɔn in te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor la tha̱a̱ŋkiɛn te kɛɛl kɛ kum. Kɛn ca dee thi̱n ba rɔ mat kɛ ti te kä piny calɛ kɛ ba köpɛ wec kiɛɛr ba jay kɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tin diaal ti kɔn ti lat kɛ ɛn nɛy tin kɔn ruacɛ wi̱cun ca kɔɔdɛ kɛn i̱ te ɣɔw kɛ mal i̱ ciɛ a köpɛ gɔaa a köpɛ cɛ gɔaa. Kä lɔw diaal ca go̱o̱rɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba kärɛ kä diɔ̱ɔ̱k. Kɛ ɣöö ba buɔ̱mdiɛn i̱ ba kulɛ rɛɛ däär. Ciɛ jɛn ala Kuoth la luakä jɛ kɛ ga̱ŋ. Kuoth la luakä jɛ kɛ ga̱ŋ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar kɛ jɛn wä ki̱ do̱ŋ tiɛt bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar. Ŋäc kɔn ɛ walɛ ɣöö cäŋ kɔɔdɛ gua̱ndi̱t li̱emnɛ. Mani ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ can ti kɔn ɛ lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy wec kä Jubɛ. Dɔ̱ŋ banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ ɣöö ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t. But ca la̱r yɛn ni mëëdan ɣɔw cä rɔ bi nyɔk kɛ loc ruacdɛ kɛ kui̱ kɔɔdɛ mɔ mɛ.